ของภัตตาหารหรือทาน เป็นบทเป็นตอนที่เราช่วยคุยกันเป็นความสุข เซลฟี่เลยนะ หน้าต้องยาวๆ ได้ทำอะไรในคืนนั้น ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนาทุกประการเทอญ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ